moi para ki kam kore ghor te aru kinika mehnat kore, etu khan apni khan ke chutu mutu vlog ekta banai ase. Etu para apni khan para moi ke help kori kene subscribe kori dibi aru like kori dibi. Ketia bi napahoribi, moi para chutu mutu khan ghor la kam kora, mehnat kora khan etu khan vlog olopman di ase apni khan ke. Thank you. Aji etu sabji khan te thali bole mol etu enuka banai. Etu goru para enuka hagibo, haga to etu jama kori kene etu kechu laga ghar dekhai dibo. Aibi. Sabi, etu gauri goru laga paikhana enuka jama kori kene mol banabo. Mol banai kene etu te, etu laga niche te kechu ase. To kechu laga, kechu para etu goru laga paikhana khabo. Khai kene har ulabo, etu piche te etu para sabji laga bari te bi thalibo. Aro flower khan alag alag flower ase, etu te bi thali bole paribo. Etu aro gauri bi moi khan eneka pali kene rakhishe osor te. Etu tai laga paikhana bi eni nepelai, loss nokore. Etu mol karone etu bachai kene rakhishe. Aibi, flower dekhabo. Etu moi khan etu sob goru laga paikhana para har banaishe. Etu flower khan. Etu. Cho, ahibi. Cho, sabi, etu flower khan tu sob moi etu goru laga paikhana para bana ase. Etu sob, etu goru laga paikhana mol para bana ase de, etu khan sob. Aro aji kali laga haldi tu eneka sukan kori ase. Etu banai kene finishing tu apni khan ke dekhai dibo. Bye. Sabi, etu khan eni nepelai, jama kori kene, etia thala jaga te thalibo. Etu bishi sal hoise de, moi khan eneka kam kora tu. Haldi kati ase, kali laga kam tu khotom hua nai. Aro apni khan para like kori dishe koile to moi bishi bhal, bishi khushi pabo. Aro apni khan sob ke moi thanks dibo.